الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, اتقوا الله حق تقاته, кхера хьакъ доллача беса Дала шийх кхера йоах вайга. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Укх дунен чухьара шоай далар ма хилийталаш, укх дунен чухьара дӀа ма довлалаш, бусалба долаш мара. Бусалба хила йоах вайга Дала Къуръан тӀа. عباد الله، واحذروا طاعة الشيطان, шайтӀан мутӀахьа хиларах лорадала деза вай. وأحسنوا أقوالكم, вай дӀаоалаш дола дешагахьа дош хоза долаш хила деза вай. وأعمالكم, вай хьалеладеш дола гӀулакхаш, вай Ӏамал хоза йолаш хила деза вай. Сенна? لتفوزوا, вай даькъала хургдолаш, برضا ربكم, къахетаме волаш вола вай АллахӀ вайна раьза хургволаш, цун камаьршалонца вай даькъала хургдолаш, дешаш а, Ӏамалаш а хоза хила еза вай. ТӀаккха из болх дӀабахьа, малагӀа меттера, малагӀа хьехаманца, малагӀа дешаца хьадолалургда вай. Вай хьоахадергда эггара хьалха цу балха вайна гӀо дергдола хӀама, вай лорадала дезаш йола моттиг. Из малагӀа я? إن اللسان, адамий мотт, من عجائب خلق الله, Дала хьакхелла долаш долча Даьла халкъа юкъе тамашийна долаш дола халкъ да из. Мотт бий, Дала хьакхелла долаш долча халкъа юкъе тамашийна болаш бола болх шийгахь болаш дола Дала хьакхелла Даьла халкъ да из. يعبر, цу меттас къамаьл дӀадувц, عن مستودعات الضمائر, чухьал денна долаш, наха ца ховш дола, къайлагӀа латташ дола хӀама дий, да тӀоаргацача е складе дӀадилла наха ца ховш дола хӀама хьаарадаьккха, из хьабӀаргадайташ санна, чухьнахьа латташ долаш дола, къайлагӀа латташ дола хӀама хьагучадоахаш дола хӀама мотт ба. ويخبر بمكنونات السرائر, наха ца а ховш, наха къайлагӀа долаш дола хӀама адама юкъе хьагучадоахаш бар мотт ба. لا يمكن استرجاع بوادره, цкъа Ӏа дӀааьнна йисте даьлча, меттаца да ма оал Ӏа дош, цкъа хьо дӀааьнна йисте ваьлча, юхадоаладе йиш йолаш дац. Ӏа кулгаца дӀаденна хӀама юха хьаэца йиш йолаш, хьадаккха йиш йолаш да, меттаца цкъа дӀааьннар юхадоаладе йиш йолаш дац, юха хьаэца йиш йолаш дац. ولا يقدر على رد شوارده. Хьа багара дӀадаьнна долаш дола, из наха дӀакхетадаь долаш дола къамаьл, из юхадерзаде хьа низ кхачац хьона. وحق على كل عاقل. ТӀаккха вай фу де деза? ХӀара хьаькъале волаш вола сага тӀехьа хьакъ да-кх, цун декхар да-кх яха маӀан да-кх из. أن يحترز من زلله, цу ший меттаца гӀалат вуларах, ший мотт гӀалат буларах лоравалар да хӀара хьаькъале волаш вола сага тӀехьа. فإنه, болх ба-кх, ما من كلمة, цхьа дош ма дац, ينطق بها الإنسان, адам дӀайистхулаш, адамо дӀаоалаш, من خير, дикадар дале а, أو شر, е водар дале а, إلا لديه ملك يراقبه, цун юххе малик латташ мара Ӏа дӀаоалаш дола дош лорадеш, ويحفظ قوله ويكتبه, хьа дош лораду цу маликас, из Ӏа дӀааьнна дош дӀа а язду цо. قال سبحانه, Дала Къуръан тӀа хьа а йоах вайга из: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Хьа багара цхьа лафз, цхьа дош дӀаара ма далац хьона. Из дош Далла гарга хургдолаш мара, дӀаяздаь латтаргдолаш мара, хьа дош лорадеш мара яхаш, иштта вайга Дала Къуръан тӀа кхайкарал ду вайга. Вай чӀоагӀа дай лархӀа даьннад къамаьлаца бола болх. Из къамаьл дӀадаь йисте даьлча, деррига йисте доалаш санна хет вайна, Даллас даь. Цхьа дош царех тувладолтаргдолаш дац, цхьа дош юха духьал доаладаь, сенна дар Ӏа ер, сенна аьлар Ӏа аьнна, вайга хоатта ца хоатташ дутаргдолаш дац. وقد أمر النبي, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро амар даьд вайга, пайхамаро васкет даьд: بحفظ اللسان, мотт лорабе аьнна, إلا عن قول خير, дика дош мел доацачох. Дика дош мел доацачох. والإحسان, адама юкъе дикадар алар мел доацачох. فعن أسودах дийцар-кх, بن أصرم воӀах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. أنه قال, цу саго аьлар аьнна доагӀа Асвада: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, أوصني, хьехам беш васкет де сона, аьлар цо. قال, цо аьлар: هل تملك لسانك, хьай метта доал дергдий Ӏа? Хьай метта доал де лургдий хьона, аьнна. ТӀаккха цо аьлар: قال: فما أملك إذا لم أملكه, укх метта доал ца дой, хьанна доал дергда аз, аьлар цо. قال: أفتملك يدك, хьай кулга доал де лургдий хьона, аьлар цунга. قال: فماذا أملك إذا لم أملك يدي, сай кулга аз доал ца дой, сенна доал дергда аз, аьлар цо. قال, Элчано аьлар цунга тӀаккха: فلا تقل بلسانك, хьай меттаца ма алалахь, إلا معروفا, дика дош мара. ولا تبسط يدك إلا إلى خير, дикача хӀаман мара хьай кулг дӀатӀа ма кховдаделахь, аьлар. Хьал дикадар мара, хьанал дар мара. Иштта пайхамаро васкет деш белхаш да-кх мотт лорабар а, кулг лорадар а. عباد الله، واللسان, мотт, مع صغر جرمه, цун дегӀ зӀамига дале а, мотт сел боккха бац-кх из, кулг мо, ког мо, корта мо, доккха дегӀ долаш маьже мичай мотт, дегӀ цун зӀамига дале а, فإنه عظيم جرمه, цо хьадеш дола къа доккха долаш ба шоана из. Метто хьадеш дола къа дий, ше зӀамига бале, къа доккха ду цо. فمن تركه, из мотт бита саг, مرخي العنان, урхаш да говра дирст доахк вай, из дирст дӀахийца, из говр юташ мо, из ший мотт мукъа бита саг, цу ший метта доал ца деш мотт дӀахийца саг, قاده الشيطان, шайтӀано из саг оззавий чувуг хьона, إلى كل ميدان, укх дунен тӀа мел йолаш йолча майдане вуг цо из. وساقه إلى شفا جرف هار, Ӏочухерцаш латташ бола берд бий, лоам юхе дӀа а ваха хьо дӀаэттача, из лоам Ӏочухерцаш хилча, цу юхе латта кхераме я-кх. إلى أن يضطره إلى البوار, Ӏочувежа хийла вуг цо саг, хьо лоам юхе вахача. Из санна хьо хӀалаквара, хьо валара гарга вугаш дола хӀама да хьона, мотт доал ца деш Ӏа дӀахецар. Хьал цудухьа вай метта доал де деза вай. Вай да таьзет даьхкача, валла метта доал ца деш хул цхьавола саг. Таьзета зе доал, веннача сага маьл кхачац, юхе багӀа нах а гӀийбатага боах. Даьла хьоахо мажлисе хийла из, маьждиге хийла из. Миччахьа наха юкъе нийсвенна хийла из. Ший метта доал де деза, ший цӀагӀа вале а метта доал де деза. Метта доал ца деш, из мотт мукъа бита саг, шайтӀано лаьца вугаш вола саг ва из. Вай боккхагӀчар оалаш ма дарий, вай мажлисе шайтӀан кара юхатаргьяц вай, аьле. Салот аларца, е тасбихь яккхарца, е ла илахӀа иллаллахӀ аларца адам цу меттаца шоашта хетар леладе а, дувца а мукъа битацар цар. Элчан хьадис да-кх, صلى الله عليه وسلم: وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم, аьнна, Элчан хьадис да. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа адам махьшаре Дала хьадоаладеча хана, йовхьамаш когашта меттале лаьтта, йовхьамаш латташ хьабоаларгба уж, бахьан фу долаш боаларгба уж? Цар метто дийца хӀама бахьанца боаларгба. Шоай метта доал ца дарах боаларгба. ولقد جاء الوعيد, мунсия чӀоагӀо я-кх, بالإبعاد عن مجلس النبي صلى الله عليه وسلم يوم المعاد. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа вай чӀоагӀа кхы а хулаш, хоза хеташ да-кх пайхамара юхе хургда аьлча. Цу пайхамара мажлиса юхера, цун юхе хургвоацаш гаьна воаккхаргва аьнна чӀоагӀо яьй. Малув из гаьна воаккхаргвар пайхамара мажлиса? لمن أطلق لسانه, ший мотт мукъа битар. Ший безам бар дувца ваьннар вий. Из кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа пайхамара мажлиса гаьна воаккхаргва аьнна чӀоагӀо яьй цун. ولم يلجمه بلجام الشرع, шариӀато яххача беса ший метта доал ца а деш, из мотт мукъа бита волаш вола саг, гӀийбатагахьа, мотт беттаргахьа, харцо ювцаргахьа, ца эшаш дола къамаьлаш дергахьа, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа пайхамара мажлиса гаьна воаккхаргва из аьнна чӀоагӀо яьча нахах саг ва из. Дала лорадолда вай цох. وخاض فيما يضر ولا ينفع. Шийна зе деча метте, шийна пайда ца беча метте чуухаш вола саг, цу къамаьлашкахьа чувуллаш вола саг ва из гаьна воаккхаргва аьннар. Элчано йоах, Джабира дийца хьадис да-кх ер, Даьла раьза хилва цунна: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аьлар: إن من أحبكم إلي, сона дукхагӀа везаш вар, йоах пайхамаро, وأقربكم مني مجلسا, сона мажлисе гаргагӀа хургвар, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, يوم القيامة, къематдийнахьа малув хой шоана, йоах пайхамаро. أحاسنكم أخلاقا, хоза гӀулакх долаш вар, из сона гаргагӀа хургвар ва шоана, сона дукхагӀа везар ва шоана, йоах. وإن أبغضكم إلي, со эгӀазваха хургвар, وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة, къематдийнахьа са мажлиса гаьна ваьккха хургвар малагӀа ва хой шоана, аьлар цо. الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون, аьнна. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله، قد علمنا, тхона хайнад, الثرثارون والمتشدقون яхараш малаш ба. Уж мутафайхӀикъуна яхараш малаш ба аьнна хаьттача, Элчано аьлар: المتكبرون, кура булаш хинна нах. Кура булаш хинна нах къематдийнахьа ший мажлисе гаьна хургбараш ба уж, со эгӀазваха хургбараш ба уж. والمشدق яхар, والمتشدق яхар, الذي يتطاول على الناس بكلامه, ший къамаьлаца шийна наха тӀехьа фуннагӀа ала бокъо йолаш санна, наха тӀехьа къамаьл деш вола саг. Ший метта доал деш воацаш, моллагӀа а ший метта мукъале дӀа а енна, нахах къамаьл деш вола саг. Из ва со эгӀазваха хургвар а, сона мажлисе гаьна хургвар а, аьннад пайхамаро. ТӀаккха вай чӀоагӀа цу меттах лоралуш, из моттиг хила еза вай. Меттаца ловзараш леладе йиш йолаш дац, къематдийнахьа кхераме болх ба из. واللسان, мотт, سبع ضار, адамна зе деш дола акха да из. Хьал адамна зе деш дола акха да из. Тахан борз укх юрта чуиккхача, е лоам чудаьлча, е жӀали чудаьлча, наха зе деш из хилча, массавола саг цох лоралуш, нах кхералу-кх цох. Де цул могӀа дола акха ма да во мотт бувцаш вола саг, цун бага доалар. Из лораде деза. Цудухьа йоах вайга: واللسان, мотт, سبع ضار, зе деш дола акха да шоана. Амма бакъда эггара хьалха хьанна зе ду цо? وأول فريسته صاحبه. Эггара хьалха цо зе деш вола саг малув? Шийна зе ду цо, йоах, ший дегӀа зе ду цо. Цо ший даьна зе ду цо эггара хьалха. ورب كلمة, дукха дош да-кх, дукха дош да-кх, جرى بها اللسان, адама мотт дӀалебаь, هلك بها الإنسان, адам цунца хӀалакхинна. Цо шийна тӀадоацар дувцарах дукха саг хӀалакхинна моттиг я. وقد تساهل الخلق في الاحتراز عن آفاته. Адам чӀоагӀа цхьа кӀоадо еш да, ялахьа меттаца аьнна долаш долча хӀамах-м тӀехьа кхы бехк хургбарий хьогӀ яхаш санна, кӀоадо еш я цу меттагахьа болча балхагахьа адам кӀоадо еш да. وإنه أعظم آلات الشيطان في استغواء الإنسان. Из мотт яхар фу я из аьлча, эггара йоккхагӀа йола кечал я из. Адам тувладергахьа шайтӀа бе йоагӀаш йола кечал я из. ليوبق دنياه وأخراه, дуне, ахарте хьакегадергдолаш. Хьажал, тахан дахча даккха воаллаш вола сага кечал эш, малагӀа дика деза цунна, кхерх беза цунна. Лаьтта аха волчоа бел эш. Амма бакъда адам Кегаде шайтӀан лайча, эггара хьалха цунна эша кечал цо бе йолаш йола моттиг малагӀа я? Хьа мотт ба. Из мотт хьа бе бале, дуне хӀалакдайт хьога цо, ахарат ди хӀалакдайт хьога цо. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «إن العبد лай ليتكلم بكلمة من رضوان الله», Даьла раьза волаш дола дош оал, Даьла раьза, «لا يلقي لها بالا», ше оалаш дола деший Ӏаяха, сов чӀоагӀа теркам ца беш. «يرفع الله بها درجات», цхьа дика дош бахьанца Дала даржашкахь лакхвоаккх из. «وإن العبد лай ليتكلم بكلمة من سخط الله», Даьла эгӀазвахарах, Даьла эгӀазвугаш дола дош оал цо, «لا يلقي لها بالا», Ӏаяха цунца теркам ца лоацаш. «يهوي بها في جهنم», цу дешо жожагӀате чу из чу а вугаш. Хьал, дешаза хьона Ӏаяха цунца теркам боацаш, Ӏаяха цунна Ӏа теркам ца беш дола дешаца, амма бакъда хьо жожагӀате цу дешо чу а вугаш. Дала лорадолда вай цу моча дешах. Вай пайхамаро вайна Ӏомадаьд, вай пайхамаро массаза хьалхадаьккхад, пайхамаро оалаш хиннад, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашта: таӀаввуз дар, лоравалар. Вай оал-кх: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Везан Даьла, со лоравелахь, Ӏа хьайх даьккхача шайтӀанах лоравелахь со, оал-кх вай, моллагӀа хӀама вай де доахкаш хилча. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьнна. Пайхамара из Ӏомадаьр малагӀа да? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Шакл бин Хьумайд воӀах дувц из, Даьла раьза хилва цунна: «أتيت النبي», пайхамар волча веар со, «فقلت: يا رسول الله، علمني تعوذا أتعوذ به». Иштта со лоралургволаш, из таӀаввуз де хӀама хьеха сона, аьлар цо. «فأخذ بكفي», са кулг хьа а лаьца, «فقال», аьлар цо: «قل», Ӏа дӀаала: «اللهم», Везан Даьла, «إني أعوذ بك من شر سمعي», сай лерга, хазара вонах лоравелахь со. «ومن شر بصري», бӀарга вонах лоравелахь со. «ومن شر لساني», метта вонах лоравелахь со. «ومن شر قلبي», дега чу долаш долча вонах, во уйла чуярах, хьагӀ, во хӀама чударах лоравелахь со. «ومن شر منيي», ай цун маӀан, яӀни فرجه, Ӏовратах лоравелахь со, цу Ӏоврата вонах лоравелахь со. Хьал пайхамаро таӀаввуз де асхьабаша Ӏомадаь хӀама да из. Цу юкъе боагӀа мотт. Везан Даьла, мотт вонах лоравелахь со яхар фу яхилга да, во дар меттаца ад доацаш. ЦӀаькхаза ях вай, къамаьл дергахьа адам хьакхашта даьннад. Вай къаман бараш баьннаб, кхыча къаман бараш баьннаб. ТӀаккха бусалба нахага товш дац из. Тхьовра-м къонахаш маӀа нах, уж йоахарий, гӀийбаташ дӀахоададора цу сахьте. Даггара оале, кхалнах дувцаш хулар да, кхалнаьха йоахарий да оалар. ЧӀоагӀа цу хӀаманца цхьана марзо ийца, цу телефонаш, цу хӀамаш Ӏехадаьд вай. ШайтӀано яь кӀийле я вайна из. Боккъала шоай метташта, аз сайна ях эггара хьалха, вайна массанена ях, вай метташ доал дергда вай. Оалаш дар дикадар аргда вай. Даьла раьза хургвар аргда вай. Даьла эгӀазгӀоргволча дешах лоралургда вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال تعالى: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن البشارة, адама юкъе кхаъ боаккх аьле оал-кх вай, из кхаъ баккхар, لفظة محببة للنفس, адамий дегӀа дукха дезаш дола дош да из. Из кхаъ боаккх аьлча, хӀаравар кхаъ боаккх хьога аьлча, е кхаъ байтаб хьога аьлча, сага чам болаш, из фуд ха гӀерташ, наьха чам болаш дола дош да-кх из. وما أحلاها على سمعك, геттара мерза да-кх из, إذا سمعتها من أحد, цхьаннегара хьона из хьахезача. Хьога кхаъ боаккх хьона аьнна цо аьлча, Цу сагагара из хьона хьахезача, цу дешага ладувгӀача хӀама болаш, из ха безам болаш, хьа дегӀа дукха дезаш дола дош да из. فما بالك إذا كانت من الله. ТӀаккха цхьан саго из аьлча, хьона иззал хоза хеташ, хьо гӀадвугаш хилча, Дала кхаъ боаккх хьога аьнна Къуръан тӀа аьлча, мел хоза да из. Дала кхаъ боаккх хьога аьнна, Дала Къуръан тӀа дукха моттигаш йоалаяьй. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: إن الذين, уж нах, قالوا, аьнна нах, ربنا, тха Даьла, الله, АллахӀ ва. ثم استقاموا, тӀаккха нийсбенна дӀаэтта бола нах, تتنزل عليهم الملائكة, малейкаш досс цу нахага. ألا تخافوا, шо кхера дезац шоана, ولا تحزنوا, гӀайгӀане хила дезац шоана. وأبشروا بالجنة, ялсмаленца кхаъ боаккх шуга, оал царга Дала. Иштта ялсмале я из, التي كنتم توعدون, шоана чӀоагӀо яь хинна йолаш йола ялсмале, иштта хургья яха ялсмале, цунца кхаъ боаккх шуга, аьле, Дала Къуръан тӀа хьоахадаь моттиг я вайна. Хьал Даьла оагӀорахьара из хилча, тхьовра саго аьлча, вай гӀаддахарал дукха чӀоагӀа вай гӀаддаха дезаш, Дала иштта кхаъ боахаш Къуръан тӀа моттигаш я вайга. ولقد حمل القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръано, البشارة, из кхаъ баккхар хьоахадаь моттиг я дуккха наха. Царех цаӀ уж, للصابرين, сабар деш хиннача нахага Дала Къуръан тӀа кхаъ боаккх. فقال تعالى, Дала йоах: ولنبلونكم, шо зувнне зувргда ма тӀох, йоах Дала, بشيء من الخوف, кхерам тӀа а байта, кхерамца зувргда оаха шо, йоах Дала. والجوع, моцал тӀа а байта, моцалца зувргда оаха шо. ونقص من الأموال, шун рузкъаш эшадеш, рузкъашца зувргда оаха шо. والأنفس, шоана юкъера шоана дукха безаш бола нах дӀабаларца, цунца зувргда оаха шо. والثمرات, хьалоташ бола сом эшабаларца ца латийташ, цунца зувргда оаха шо. وبشر الصابرين, тӀехьара йоах Дала, сабар дечарга кхаъ баккхалахь, йоах Дала пайхамарга. Хьал сабар дечарга кхаъ баккхалахь. إن الله تعالى, лакха вола Даьла, يحب عباده المؤمنين, иман дилла ший лаьш дукха безаш ва из Даьла. ولذا, цудухьа, يبشرهم, цу ший иман диллача нахага кхаъ боаккх цо. Сам боаккх цо, ليعملوا, цар, ليعملوا ويسعدوا في الدارين. Цар Ӏамал хьаергйолаш, дика хӀама хьадергдолаш, дунен чухь, ахартен чухь шозза уж даькъала хургболаш. Иштта вай даькъала хургдолчарех дар вай тхьовра хьоахадаь долаш дола вай метта доал дар. Ший мотт дагадеххача беса мукъа а бита, шийна хеттар дувцаш вола сагага боахаш кхаъ бац из. Ший метта доал деш вола сагага, дикадар оалаш вола сагага, наха пайда баргбар оалаш вола сагага, иштта дикача хӀаман тӀехьа Ӏа къахьеге, цу нахага боахаш бола кхаъ ба из. جعلنا الله, Дала долда, وإياكم, вай массаварг волда Дала, ووالدنا ووالديكم, вай массане даь-ноаной долда, хьал дӀабаха Ӏалам нах болба, вайна юкъе вайца ламазе лаьтта нах а, вай мехкара бараш, бусалба мел вар а, ممن يبشرون بالجنة, цу ялсмаленца кхаъ баьхачарех Дала долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.